me tolu whāwes walo. Mō ka mata ki he eiki o ilo o kusai. Monu ia ka koe toa o ku whanga ki ai. Taki
Whakaturo atu hei ke whahu. Maalu motua. Tumoa ke uno atu hei wakasiasi ke whai hatau whamiri. Ni mange au whitu ngā whuru mā whao e himi, ka mata ki tau lotu whawhitai. Ko e hāna i ai ka kai kofu i nehi nana, he alofi o langi. Ofi he a whio anga, si tākanga ena, ka kai ai e iki, hono kau ngā mamahia, he whekuki mo e whili. Ka kai na e whihia, fōu e hala whai ngata. E nau fu whe mamirina, moe ngahi tau whita, mata tolu, a e nau tō, heri, kita mo mamani. Lahi whau ho nau ngu, i kai awa e nau whai. Nau tau e tau lerei, hanganaki mui mui, ofi ho nau kapiteni. Ko e vai pe kai turi, hono o pe nau wau, he taloni o e lami, kau pe nau tau, kau i hono langi langi. Kau i kuna e osi ho nau patongia, tā e whiri fuape, lava e nau ngahi ia. Na nau fōpe ho nau kofu i he toto e lami, maange sinou, maange, tā mo e nofolangi.
na umonu ia koe kovie ko hili. Toi pea e fia he pe ao mo eiki. Pai eia ho nau whawhanga, tuwha e nau fu koloa. Holo ho nau loi mata, whakainu mai vai ola. Profola e lau, ke pai mai hatau wharatolahi e piapini. Tō ia me sā me ua fitu, vesi uloa ki ke ono whā. Ko si hova, hoku māma, mo hoku whakamo ui, tēnu mana wahe ki a hai, ko si hova ai koro o e kumo ui. Ko hai tō te teki ki ai, i he unu ki a te au hakau whai kovi. Ke kai hoku kakano. Ai whai mai hoku kaunga whakamamahi mo hoku ngahi whiri. Nā nau homu pe ato. Neongo e no whohi mai hakonga kau. Ko hoku loto e kai mana wahe. Neongo ai tū ke te au ai tau. Nā moia te uwhalala pe. Ko ukore mea si hova ha mea pe taha. Ko ia pe te ukumi ki ai. Ke unofo i he whare o si hova i he aho katoa pe o e kumo ui. Ke si ofia e whakaupo ofa o e iki. Mo whakalaulau i hono palasi. Ofa ke tāpe kina e he otua ene whorofora. Ni mange au walango furu mātaha o himi. Ni ma walu taha tu o kulau ai lerei o e langi. Hono fu mahu mo mama mo hono masani. Ka koe mata hono koloa ai ha ai eiki. Hono pulonga. Tolu tu e iai e kakai nei kuna. Koe kau mafi he ngai whanua. Ka koe mata hono koloa ai eiki ofa ne mate maatonga.
pes wha o si tu ko ngahi le rei o elangi o kutu umau o ikai ngatu wai. Pea ka o si hangai kuonga te ukei to o ape i hono poponga. Ka sio pau rata iau. Kau ka sioa hono poponga te utoki rata iau. Tapu kia whio e lau maari e maanoni ko tau loto ngā. Whatapu ka hou eiki ka maha matapure. O ku tau i he loto whare koeni. Tapu ke whahu. Ka maa e urumotu a. Whatapu at ke he siasi ka maa e kai ngā ofa kotoa pē. O tau whatahataha mai ki heni. Ko hi ko e tamai o eiki ko eni. O tau i heni ai i he whiawhini. Whatapu i heni ka kau whaipikau. Tau kau whataha e pangai ko eni. Na tuku mua ea tā mō koe whainga maari e ko eni. E whakakato e whatongia whailotu e siesi. Ko hi ko tamai o eiki ko eni. Whatapu i heni ke sino kere o Alusa. Tau i heni ai. I e whiawhini. Tānge whaipikau ke te iteo e whailotu gani o e whiawhini. Whiwaki mo e mea whaikoen o Alusa. Whakau ka vesi. E whaipa me ai e whailotu koe o e whiawhini. Alo e kumana atu, he taimina hawa Alusa ke whanua koe ni. Wa mau siasi. Pana e mau timi kirikiti. Wa mau iro koe tama, koe hau mei hoi. Koe whanua kirikiti moni. He toki hoi eni ware kirikiti. Kai ke vilo whakakau ki a whahinga mga tuunga. E aha vesi ke whai me aha whailotu o e whiapini. Pea nofo e whakakau nā ku whanongo na e pēwhtei ta walu hiwanoa. Alusa. Taim ta tau pēu māma mai ke whakakau ai sāme ua whitu. Whapapau iai pē au, koe sāme ia, te uhau whaiha ki pōpo aki. I tō taha koe ni ia koe ni. Sāme ni au tau maheni tau mo ia. Maheni ia mo halotu, tau kei ha whaipikau. Tau tau maheni tau luia he sāme koe ni, o ku whaafukaloto lahi i aki. Whai aka halotu i ha pēftei. E tonu pē sāme koe ni ke huai. Whai aka whailotu putu, kei tonu pe ia ke huai. Pe ha pēha whainga mea, e tō mai sāme koe ni, e hau pēha whiti moe mea koe ia. Pea koe sāme koe ni, umahino ia, koe whau ia he tangata, na e mau ruta hono loto ke o tua. Pea umahino pe ia,
Ko tō taha ko ia. Ko ene whalala nai whaaki ke o tua. Tala mai be he kamata koe vesi. Ko sihova. He koe mea bea nane mou ia ki ia. Where whai ngata. Nai tūri ke ne mou i. Toko taha ko ase historia. Hiki pe me tau isipi hanga tonu ki palasi. Ta mohono mana wā te re. Nai tūri ke ne mou i tamte. He whiua bea ma moe tangatani. Ke ne hanga o fatu e sā me koe ni. Kou hi ke ne hanga ha. O whakalelu mo whakapie maria i tautou. Koe toi aangania ka Alusa. Tapu mo mo tua pa mo family. Aangania ka were. Ulaki kamata bea te virata mai. E hoku o tua, ko hoku o tua. Peka toi mea lau mai mei mui. Tangata ku tai maria ene mo ui. He eiko si sukalaisi. Hoko ki mea koni koe i Isleri. Where angahi penolo. Ko mea veo stala tui tapu. Ka mana hanga tua whakawhewheka loto whelo. Ki ne whai atu tuuni. Ke whahai ono iwi mono langi. Toi mea. Mauinga ki tau whakapapau. Ai anga i tau whanonga. Koe tau whai historian ko mau sia sihu whakatapu. He na mau tano e putu kai tari e putu. Uhinga he mate. Tau mate lai ene siasi. Ya ko ia takakai alpe waka mate siasi. Tokanga pepe ko hai hoko atu. Ko mea ko talamai ko he naku kore mea peta. Tangata ni fufolo ene heni ana. Naki hano lakanga ana siasi. Te kei whakau, pena malanga ko Alusa pekai. Ako aho na taria Alusa si sui tonga. O au ke aho na uia he o tua. Nake nofo pia me uia na. Mahino pe whana uia. He ko iurea whatapa mo e sā me. O kou kore peha mea peta. Hange koe lapene nai. Koe he toi aonga nia ke pekia. Ko tau tolu eni. Ko hai a tau tolu e hoko atu. Whakapapaui. Ko tau wāpea mo e otua. Kainga tonga. Tau whakapapaui. Uai ape ki klasi ako tohi tape aku i api. Mautala noa, sai whanau lau, ke mea kou koko. Kou wheui. Hamena whina ngaloa e o tua, ke whaere o tama. Whina ngalo pe o tua ia ke ahoeni. Tāpua ki pehe o tua ia Ismaeli. Nai tāpua ki e o tua. Toi tāpua ki pe o tua Isaac. O tua tō tāpeu nei lo. Me he ua peita. E hanga pehe honda mai ia to whamau popo mamani. Ko tau tolu ia. Ko tau whatongi ia.
tau tari kakato e tau tola sisu. Pa tau nofo akia. Whamore more pe. Ko toku hu mai o whanongo ai. O kumaranga i he fofo a ngā auhu. A pongpongi. Kanau whato ngai. Tangata nai manako ke fofo anga. Te o lake peo no foha. Manako pe ke fofo anga. Ai ke whau, tānge tō tahata mai. Hei, ka ilo e paiki koi Brisbane ni mate. Koi paiki fofoanga. Ka pati iyo nau sievu mate. Ka pa wā fofoanga hena. Vai hola koe a mora mafi. Si malolo. Pena manako. Ke alu mo tamaiki. Te whawhetau laki koe mo Alusa. Te le whapapatala mai ai be Alusa. Koe ne tāri koe sisu. Me he aha koe iau ne kei tāri pe sisu. O te tawanga ta tolo whakamahau i hataha. He koe mea koe hango na lawe koe ki ane nai, nai talanga he o tua ke kauta mai ha. Ko hau pe koe whamau. Al koe mo mami, whai o whaiteria. Al koe mo mami koe, al whai whaiteria. Hai mo tore ngata, no whai o whaiteria. Ko hau si hova, te whamau i modoro. Hei talanga he o tua whamau i be taimi ko ia. Wafe watolu e nia. I tau tau ko wafe tolu noa, ko wafe whange au e whamau. Ka koe ui ko tala mai he polopola, talange he o tua. Hoko atua whanonga, ko au si hova, te whamau i modo. Peka tangata ia nai mou i fia fia. He koe ui, koe mea pe tahana ne kore e ia. Fia mau pe ia mou ia o tua, ke nofo he ne mou i. Whawhe tau laki mo ia koe ne rea whata mai ka te au. Whawhe kau, kou rea kau ere, kou rea kau ere. Ia ilopo koe rea ke ha. Ka koe rea mau iu ne whawhai mai ka te au. Kou rea kou kau ere, kou rea kou whoa. Aho ni au osi. Kei tō rea maa Alusa ka koe uere mo pesa. Hau bea Alusa nofo i nusilani. Ne kumi be mea peta. Kaha Kristiane. O tua be une afio mea uio tau loto. Ko tau palpare mai e tau whai e lotu, e tau whai e moui. Koe ha, hange kala e punake, where a mea uio tau loto. Ka koe tala loto whai e te vita i e fiapko e ni. Tala hange, tala mai te vita. E o tua kou korpe mea peta. Ke un nofo i e whare o si hova. Pea siofi o whakapopa. Ke ke lama taha ia. Ke siofi e whakapopa e o tua. Ka pau e kai nofo e o tua. Whamoremore pega fofoanga. Ke isi iha ke au ai. Ko e tā i lahi he mau mami, ka pau e pehatu whaka ai ke whai taki ke fofoanga. He koe kumau he kei iki, he kei tupa kei tonga. Koe ui whanga whakatapu, na e ui pega kalapu e kau haua. Peka aika ke mau fofoanga, ke mo o haua no aia, ke mo matokang ke ako, ke he ia he ahoni. Ahoni, alwe kalapu, mate atu nau tolien na haua no aia. Ta mai ki ako e nia. Ia e kau whai whikau. Ia e kakai lelei. Whawhakata akta mai, koe api ako. Ia e kau hataha poto he ako i fofoanga, koe kākā pe mo loi.
o sia te mātua. Hau ia manako ai. Sa ia he kalapu. Ake ne tamai si I, sa ia he kalapu. He wefu ke ulunganga ia tamai ki nuku alofau nau manako. Ko ne alat pia tau whai ke ia nau tolu. He ngea ta e hui whakalapu e hui ta e toi whoki ki ai. Nau hanga nau tolu o. Ka ku alatia ka tama tau tai, kai ke eke ange ia hono. Tapu whoki e taimi ko ia pupuanga, hei pupuanga kai taimi ni. Tapu ke huanga tapa e ka tukau ingoa. Tapu apito ia. Whai pefu i talanoa ia. Talanoa i peho mo mano ingoa. O skoea to e talanoa i tamai ko ne hau, o whakatau e ne kape mei wawau. Ko tamagau na talanoa, tene talatu. Si, o kuia e ku kape, ka kua ia hafu ngau e tato. Ko whainga ulunganga ia, na rata ki a Alusa. Ke ia mea e mahuinga. Ko kina anga mātua e o mai i tumakiwa. Kasi e nau kola whatonga. Ke whaia ke loto koe e nau paia whafofoanga. Ka ea puaka o speono ka asi. Awe ke whaia ki e nau tauhi wāwha. Mamana e hau pe tangatani, hau pe o sio a manako ai. Papau hange ngari whamatatu a po irea ko ia pehe hange ko manako ke noa i o ko noa ia ko noa i atu. Ana kore pe Alusa mea peta. Kai toi hiki ola Alusa. Asange lotu tangata tatau ai. Utrange i tiko ni ma whilo aki. Masi wanga poke mau whilo aki oleu. Masi kono tā atape. Tau tang iyo. Mate motu awe masi. Mana no mahaki. Hange ko kau mafu ke uri. Ko tangata nai fia. Tangata nai whalala ke o tua. Ne kai tari ne whalala na ke o tua ke toki aha no lakanga. I kai. Na ilo be Alusa. Ko sihova. Kono whamo ui. Penetaria a eki ki ono loto. Pea whanonga i pe. Pea moe otua au ki hawe. Tau hiwa noa tau rahi ia. Ko ahia ne nai ki whare mahaki. He walu whaa ko walu ua. Mausi asi. Ko whoki api ko pe. Oi, ko e putu ko e ni. Kai ke ofi eke. Walu hiwa ngofulutu. Tala mai fulu tau pe fitu ngofulu. Ko e whakapua pe ia. Ke tau whaotua. Whalaka Alusa. He koe tangata na ea. Ne kai ke waa holo ke ne whakamua holo ha mea. Mea beta. Nofo beki ai. Os whiunga be ki tari ako si su. Os whiunga anoa pe ia. Nofo be moi. Awe be hiki mai ke whonuani. Ne ki whanau. Nau nofo pe. Whai ai pe tau piri. He lotu pe mo ui ai o tua. Dui ahoni tau whatata mai. Alusa. Alu olawa whatongia. Whaluatu huati whopoanga ke toa maka. O whahuange ai. Ke mamahi be Alusa. Ai mo ui whakasisu. Fia si o mai talange. Koe kaunga, koe tamai mau si. Ko ilo tau ia kau paiki ko ia. Fia be. Kei mamahi be Alusa. Ke mahino mau siasi mo tama koe. Ke mai e Alusa ia mo ui whakaotua. He koe aho koe nana whe taulaki ai. Pea mohono o tua o hoko ai ko hono whakamo ui. Koe aho ia nai mama, mafoa ki hono loto. Pea ne tuku pai.
au ki ai o a mai au ni ngai fu lo loa tau whaftai be he ki o une mai taimi ave taha ka tuke taha tau whapapau e tau mo ui kaunga karisiane e aho e tanguto e kakai he ka tau tokoto e se ke fu kakai o mai ka alusa ke ia taha e mo ui tuputupua to taho to be wano ngata hange koe tala noa koe hala kua papa ko pau ke tau mate ko to ko miau tau tokanga ki ai hiri e tau mate ko fefe itu e hu ki ai tau fono tai me tau papau i me go hoko e hake loto stal beto i tapu me be ai o tua ko au te fu mau ia me be ai o tua fere ki tau hake ko ina wasana to i tapu ko tai mi ko uesi ai ha me tala he to i tapu me ai tau tokangi ai tau tokanga ki tau to i tapu i hanga i tau fononga mo tau i o tua ko i ai aho te tau tokoto he ka kai ke nau hiwa mo ma fai lotu e tau tolu of ke tapu ki na mai o tua ai le folofora ma ki tau tolu i ha koe ni amen tau hiwa mo hanga i vesi he himi koe ni wha ngea u hong fulma nima o himi wha taha nima ko ku mama anga koe si sue he la aho kulau marie si sue neongo e te paulia he langi au fia te mama pe kata iai si sue hoku malo hinga koe si sue, he pā hoku lau marie si sue, neongo e kāpu i au, he tau o heri lau te au, te hao pe kata iai si sue. Hoku malo hinga koe si sue, si sue, he pā hoku lau marie si sue. Si koku ofa anga koe si sue he tau taka anga piki maupe si sue ha potu pe te unofo ai i heni pe i he vani te urata pe kata iai si sue rotu. O doa mafi, pe mautamai whae wana a Fiona. Whawhetai e mau moui ki hoa whio,
Koe tau hile lei whai hea whiona ka te mauto. Nea ngau mau whatahataha mai ki heni. Koe mamahi. Koe more ai kupu whekau aki. Ka kei whawhitai be e mau mo ui ki ho awhio. Ko ina e tala be o wholopola. Koe aho ke whanau i, koe aho ke pekia. Ko pau i aha mea au tala he wholopola. Te koe mea ia hoko i. Mau i heni be mau tolu. Ke mau lotu mo whawhitai at ki ho awhio. Taimina ke whinangalo ai e mo ui ai toko taha koeni. Nai hoko me ai koe tamai. Pena au ke tuunga kui ai koe kui. Pena ke whakakoloa ke ngahi tare niti ke kehe. Koe hui koe whamiri whanua pe moi sias. Ahoni ku tatau mai ho tamai o iki o ku whoki atu eki api. Fu tau lo ana ke whinangalo ke ihe mamani ai koeni. Pena i kai tuunga ia hanga uele lei. Pe koe tau he sino o tonu. Kana tuunga pe ia he ofa mo i keresi ai a Fiona. Egi mau whaftai ki a te koe. Wātaimina mau whanonga ai pe mo tamai o eki koe ni he mamani koe ni. Na ea e mea na mau whiako aki ai. Na ea e mea na mau whetokoni aki ai. Na ea e mea na ke hanga whakateunga aki ke whakainasi aki. Aene mo ui na mau lawe ai. Tu au mau whamalo ai ki a Fiona. Mau lotu atu e o tua. Mau manatu atu a maka ki tonga ma moi toinga i whamiri. Si uere en mo pesa. E iki, he kai aha toa tene lava ke tuu he aha peheni. Ko koe pe sisu he aha koe ni. Koe eiki pe tene lava he aha koe ni. Eiki mau whaftai ki a Fiona. Ko iwe lava mai e kāinga pa moi whamiri. Kau ngā maheni. Koe siasi, ki mau tolu ko toa pe i he piapu koe ni. Eiki mau mātangutu, mau whanongo ke ngāi wholofola. Pau ne hanga ia o we i ho mau roto ke mau toi unu ke o fiangi ki a Fiona. Eiki mau lotu ki ho a fio ke tāpu e kina mai. Toi pe ahe taha. Pea lava, si whae ke eka, o e sino kere kere ho tamai o eiki. Tua whalalao ana tula. Kau he kau whailotu, kau malanga. Kau he kau sevaniti kunau tuku pā. Kau hi ke whahoko e whinangalo e a Fiona. E ke tāpe kina ki mau tolu e o tua. Mau hau ke ngai mea whai ki. O te mau hau pe o sionoa ia. Ka mau mai pe o whakau kau. E iai pe ho mau aho peheni. E ki whaftai ato mau lau maari e ke a Fiona. I hoa koe ni mau kore ki a te koe sisu. Whao whare i a te mau tolu kotoa pe i e whareni. O whakia ke ofa pa moi maoni on whao tua. No wholau maari e maoni oni ke ne tauhi o mau wā pe moi a Fiona. Tō ni ki mau tolu e o tua. I he pō koe ni o a o ke aho pongpongi. Tu ke tau aho kotoa pe moi a Fiona. Koe mau rotu ia moi mau whawhetai. Kore katoa ngahi miani a si su klaisko alo ka ko mau whamo ui.
whangea o e himi, whanonoa, ki spera pe se taha, pa mo i hiwa mai pe, e toki whai pe tau whailotu au si, he whai whakau e hongo furu, pe koe hawhea tahataha. Tuke ka kuia taha mahalo e whi whailotu, a taha pe ke humane whana whailotu. O whai fufu na ki pe, a pure ai o tuha, fu misteria, tal mei mua i mua. O kune kofu aki ia ha ao po uri whau, heka hea wha, mohala he pe au.
Ko kore ke u ngawe aki ai kamataanga o e fiaf ko eni. Ka e tuku pe mua ki a te au. Ke u tu atu pa mei muani. Ko tui pe e loto mamahi mai ai tangata o kune whakarere ai houani. Ane pō na e whai ai a e mau manat meri e. Pea kou sio atu o kai ki ahataha e toi hao hoko atu. Ka kou fia pe ke utuu. O te ke ose e manat meri e. Ke u talatala noa. Ki he tamai. Ka koe kui. Ki a te au. E fia ko eni. Ka kou whakatulou atu. Whai whikau. Whakatulou atu. Malo e. Lava mai e fia ko eni. Kou lue holo pe pau sio holo. Fia hukuloto. Mamata atu. Iok si. Kako poi mafu. Pea whakamore pe si whai whikau. E he kamataanga o e pekia. E whai pe tangi. Ia mo e kukore pe ki heiki. Ke tokoni mai ki a te au. I he tu o kumawhai pe mo were. Pea. Ko whainga mau pe ke utuku lolo. Ke ki i vare a koe ni. Ka koe e whiawhini ko fia, ka koe fia. Hange ko ia koe ku whakamatala. Ne lava hangi ai whiwhikau ki api, ka inga. Mei osu kulo i mata he tangi. Whiwhikau. Ofa pe mua ku mata. Ko ia koe tu ke ku mawhai mo were. Te ofa ku siasi. Kai ofa were fofoanga. Whakamore i au whai whikau. O mi pēha whainga maari e mo oku. Te ria nā ose ku ki mea whaeiki. Pau whoki at pa whehi ane ki nā i au he siasi. Ko rea nā whahe whai whikau ka te au whie maari e pē. Whie maari e pē. Koe kakai a eiki. O ku nā umau ai mahino. Koe mea ia koutu atu ai. I he. I mua i he whiawhini. O kia i ki manat meri e pe ki he tamai ko eni. O where mo whafo ai manat meri e o ko vai ki he tangata ko eni. Pea ku lere atu pe he mea koe pa. Manatu iha ke mea koe pa. Kolosi atu ke he mea koe. Koe ma whakaosi pa mo e tamai ko eni. Koe vesi manako a Alusa. Ai ana whai lotu ai. Ai whai whikau. Ka koe vesi hono wha. Koe ne himi manako. Nima ono nima. Ka inga lotu. Whamiri. Ka inga ofa. Ko eni ai ki i vesi. Nei hanga i he tamai ko eni ka koe kui. O tāpu aki hono whanki i moko puna. O kui kai hataha e hoko hano tāu pau kai ke loto ia. Ke toi awe ka hataha sa ia peke ne hanga tāpu aki hono whanki i moko. Ai ki i vesi goni na whai loto ai ai whai whikau. Vesi hono wha. A koe manat meri e ia ki he tangata eiki ko eni. Tangata loto rerei.
ko whaamu pe ke umau ai loto ko ia o Alusa. Ko taimi a ahi angai ai kau a ahi mahaki ki api. Ko lolotonga e lotu, o se lotu ai e whakamalo, te ai pe Alusa ni toi lotu. Ako mau whehirehira aki, me kau tū, mau whanau. Ka koe mea whawhiawhia ai lotu ai tamai ko eni e he kuonga, he lolotonga, na ene tō koto. Teu, ahono aho i he ahoni. Ahoni ko sio mata, ki he teu nai whai, he tamai ko eni. Ko ia ai mata i koloa, o kune tuku mai, ki mautolu, whanau, ka koko e a pesa. Mau ai fie marie. Mau ai fie marie. Fie marie pe i he mea o kuke mau. Fie marie pe i he mea o koko mai. Fie marie pe i he whaingata a. Ko tala noa mau pe, o whakaori whau a e manofo. Koe taimi koko o ku asiangai hataha ki o mauapi, koe wakai e tangata eiki, ko ene tala noa ene. Ko ulotu pe ke eiki, ke utanua, kene tanua pe, kene tanua. A kou pehe atu. Tangata eiki, koe hako hau uhinga. Tamai he tamai ko eni. Ko hinga pe ke utanu e au koe. Ke mua atu koe. Ka koe manofo ko utalang e au. Ke kakai o ku aluange. Ko eku whakaamu. Mo eku lotu. Ke utanu e au e tamai. Ko hinga. Hika ke lava Alusa e meteu lava. Ya koe lotu ia na aku whai. Ka inga lotu. Famiri. Koe lotu lahi na aku whai. Na iaia o tangata e ua na aku tauhi. Koe lahi a Alusa na mumea i pe na mumea ngesiasi o malanga i pe i api. Koe lotu ia na aku whai. Eiki, omi whainga maari e mo oku. Lolo tonga e ku whainga ta ia mo e mahaki ia. Ko tauhi ai vai e ua. Kake omi mua ki a te au hanonga pa mua fie maari e. Omi ai sino mo ui lele iki a te au. Ko hia koe ongo vai koe. O kou whaka mo oni lahi ka inga mo lotu. Ka inga lotu. Pehe ke whamiri. Koe lotu ki e eiki. Te tok whaka mo oni ia. I he osi ai mea koe na te lotu ki ai. O mo oni ai eiki. Hawhitai ki eiki ka inga. Koe ahoni. Koe whika ua eni. Ko haere waha tahe tae tui. Koe o tua rerei, koe o tua lahi, koe o tua ofa ku tau lotu ki ai. Taka paurewa ku tau mātā tonu, ha mea ku tau kore ki e o tua. Haere wa te tau tue nofo ai ke tau tue whaka kui i e lotu. Ko whakaloto lahi i atu ki mautolu. Koe eik lahi. Koe eik whai to tonu. Koe palo mese ai ikina ne whai ka ki tau tolu. E alu. O teu haapi mo ki tau tolu. Ko e nia ai pōko e ni. Tias. Famiri. Ko uloto lahi ke urea. Ko uloto lahi ke umalanga. He kou ilo. Ai lotu o kou whai. O mo oni ai iki. Amen. He koe tangata ko en, siasi o te nabagai na mo ita meka te au pa o na mo whihi a te au, he kua pau pe ke hua to malanga, Futika au pita malanga. Ka koe ia ai tala loto, manat merie,
o kou whai ki e tamai ko e. Pea mo e whiohi, nā mawhai, whaloto lahi atu ki mautolu, whanau, o iai ha mou kau vai vai, mou lot ke eiki. Ke atu eiki ha whakaloto lahi ka mautolu, sino mou idelei, pa mou whiawhia. Ko ia mea koe nau tauhi aki, ko mea na omi he tamai ki a te au, koe whiawhia, mai loto lerei, mai loto tawataina, koe aho ia, koe ke iro hataha ia o toloto, ko kita pe. Ani pe kuia te au. Koe taue ne ua tolu e kutaiala sisi, taue ne hiva e ku whetong kofua. Pa mu whaka utangea, whaamiri, ka inga, mu whanongo, koe eiki lerei, koe eiki lahi. Huku ne hanga whateunga ki tau tolu, ake ne mā oni oni. Koe whakaloto lahi ia. Kia te au, whakaloto lahi ia ki mautolu, ona mausio mai ko tae lotu. Tō lahi a mautolu hena mautala koe ki te volo au. Ika, i koe ka ki te volo au. Koe te volo au a sisu. Koe te volo au a sisu. Koe ka te volo au. Ko whai to tonu, o kou ni mama a hau hawa, koe tangata koe ni koe ka tangata o kuloi. O koe ka tangata ia o ku kaka, pe mio mioi, ka. Koe tangata whai to tonu en, kai ngā lotu, kai pehe ki o whamiri, kai tangata koe. Ka ko mau fie mau ke mau mui mui, i he mea nei whai alusa. Ka neongo ku ofa haku siasi, kana ofa mo naua mo were he fofoanga, kai ke, ku tari lotu ai eiki. Tari lotu ai eiki, he mea kotoa pe, o tau kore, whakaloto lahi i atu ki mautolu, a ki mautolu ko kuiaha mou kau vai vai. O ua te moutu a tamaki, o ua te moutu a tamaki ka tauhi o ku mou vai, tuko mou vai vai ho mou api. Tuko no ave ke ngai whare koe, tai he kakai. Tuko mou vai vai a te mautolu. Mou ngawe au ngaki, tauhi ho mou kau vai vai. Ko whakamo oni au pito, ke he lotu o kou whai. Ko whamo oni ke lotu o kou whai. Koe lotu ia e ku kau whai whekau, ko ia enu omi ke ne whangasipi, o mo uia. Ka kou mauai ai mahino, e mauai ai lelei, o e lotu, kai ngā lotu, kai umai whamiri, i he whiafko e. Ka koe pēha taha uwhi e manat meri e mo mea mai o manat meri e. Koe ia pe ai kuki manat meri e, mo e whakaloto lahi, tau whirotu aki. Ki au peka pongi. O ki ai pe ai whakanonga ai eiki ki he whamiri, whanonga ai eiki kia ki tau tolu kotoa. Ko mau ha ofa lahi atu ki he taha kotoa pe i he loto whare koe ni. Whamiri eiki e ku tangata eiki, ko salute pe au ofa atu kia te ki mautolu i he whawhini. Ka ku tō nou, ko hufanga he lotu lerei ai eiki. Ka ku tō nou, ko hufanga i he lotu lerei ai eiki. Ofa atu. I kore whamore atu. Tumua e ki whainga maari e ko ni ke whai pēa ki manat merie. I e tamai o e koe ni. Koku ki ngoa ko roton tau whaema. Ko e nei ui au e ki whaeanga mo i whau i a kalaisi.
ki hoko ko fai kau o tonga e tangata i ko en ko Alusa tu ke u fa malu atu e tala fa tapu ka ata ke hoko atu ki manat meri ki manat meri no a pito talu pe ku mahene aku mo e family ko ni ki tonga ya fai mai e fononga ya maua mai geni ya mau yes funga waka peta ya mau ha wai pe ke funga waka ko ni o mau ke fe a mai pe mo Alusa ya mo pesa ya mo ki fa na wa Alusa ya fai mai fononga o uia o e ki ke u fai fatongia ki funga waka ko ni pe o tonga e ki family ko ni pe tu mo ke u fa matala he guafia o tua ke o te tawa mai o whamatala loi, pe tau whamatala pe he ke tawai ke maari e ke sio mai whamiri, ka tau whamatala pe mea totonu, na mawheo mo tangata koe ni. Koe ke teitei pūri e te au e ulunganga tangata koe ni. Angai peo ka mena e lawe kia e whailotu ulua ki. Ai mea nai manako ai. Ne au ka tuunga. Mahina pa te ane mamahi e mau ki funga waka. Ka nei ai taimilai ko tamai o ikon te au. Ki walange maalu ki lotu. Koe ki ahana ane mea lere. Peo waluatu. Ulua ki wike peo no wata mai Alusa. Ki maalolo e wike ko ni ki taitaimi mawe hao e mea lere. Eko kui loi ki whapiko piko Alusa he lotu. Kai ke, kau ilo pe au hono manako, he kou inu kawa mo au, kau ilo pe au mo hono manako. Kai whai mai koe whanonga. Ko mea koe ku maarie koe whanonga hange ko ku whatanoa, ko ku ilo le rei hono ulunganga mo mea ku manako ai. O ku hange koe whamatala koe e sāme. O ku ikai ke tu ene manako he wholofola. Ka ku tu ene manako ana he inu kawa. Ta tau pe mo motua koe no whaoa. Ka koe mea koe maarie, alu pe taimi mo hanga koe he o tua o tau hi e tamai ki hange koe whata tau ke lau koe e toi tapu. Kai ke loto o tua ke mate hataha e hane anga hala. E whai mai e whanonga o kai ke tuku ilo ilerei pe pesa mo ki whanau. Whatau a ahi atu ki ai, taimi ko toa pe. O au ke tokoto a Alusa i whare mahaki. Ko alo atu ki ai pa mo mau tiko ni. Tata ko set ni wafe. Ke mau whai u ai. E whamiri. Koe ofa koe o tua, o kui kai loto o tua ke mate ataha hane anga hala. Hanga o tua whakatokoto e tamai koe ni. Tokoto e moe ngā. Koe taimi ko toa pe ko ala o whatanoa ki ai, mo ala to whai maloto. Peange koe whatanoa koe pesa. O ku awhia o tua. Ko se malotu, pe makatala noa, pe whai mene whamalo. Koe kamata pene whamalo, alu pe ia sisu, alu pe ko ilo e lotu. Kui. Lotu pe tangata ko ni. Alto e meni. Ma fesi o whaki mo pesa. Tatau pe ia mo e ionau api. Tatau pe i whare mahaki. Koe awha mui na kutoi a ahi ata ki a Alusa. Na keike mihala hau ike ku tau a ahi ata ki a Alusa. Ola te hapure lulu koe ne wiko o sipa maalolo a Alusa e pure lulu. Ola te ia whai matala noa. Osiko ia whai malotu. Maulotu pe mo pesa ai. Ka ose maulotu. Whai pe a Alusa mea tatau. Kia te au. Ko mea koku mahino ka te au, hanga e o tua whakatokota tamai ko ni.
Na kai ke te aha mea e whalau loto ki ai. Na whalau loto pē ke ofa e o tua. Na kou tui e kau ngā whanonga. O ku kai koe ka mata a ngā. O ku lau. Koe ngata a ngā. Koe o ku lau. Taimina e tutuki ai o kai haa kau whata mo sisu. Mo ia ngota makoni koe kai haa pehe taimi ke tai. Te pete aha na mea nawe whai. Kai haa pehe aho ki e aho. Whawhanga ki pehe whamiri e kai haa. Na tula pe ke kai haa mo ui pe ke kai haa. Aho kana e tutuki ai. Si kore ange ai tō taha. Eiki, kake kaho ko pure anga pa ke mana tui au. O ku whakatupu fuaa. Koe haa ko toki tāria i pēia he sekoni tāka koe talu e tau lotu mei ane whē. Mo tau ke pēe. Alusa. Talu ho whakapiko piko he lotu. Kou ilo i le rei pēe. Kau whawhetai au ke eiki. Hoi kuanga. Moni pērea koe nei whaesi su. Nei hawha ke he na uo me kawako. Pea pūri e lao. Pea pūri mo tohi palofita. Ka nai toi tō taha pea si su. Pea koe rea na ongo mai. Tala mai. Koku alo pere ena. Ko hoi fuaki ai. Nei tokoto Alusa. Neongo pe mau ahi ki ai mo whae mau tala noa. Kana na toe pe mo sisu. Na toe pe mo sisu. Kai ongo merea. Koku alo pere ena. Ko hoi fuaki ai. Alusa. O whaet ki a koe. Ta koe mea ai, koe mo uia, koe mea pea e o tua. Tau tātā ke hepe, ka koe peo tau awhaosi. Ka whainga maari a Alusa nei whaitokota e o tua, o anga no whainga maari. Were, kau koe tangata ongo ngata alahi e kuwharea ka koe. Sai a Alusa nei whaitokoto, iai taimi tokoto. Koe koe talatuku ia kuia. Ka koe whaitokanga pe koe ofa moon. Nei longe utau huat pe pato. Ka koe ke mahino pe koe whewhi tū te tau iai. Ai tau whakafoki whaha mea ia ki tapati. Ka ke koe manak meri ia ke tō tahani. Ai mea manau maari e. Pa koe ki tokanga pe ka moutoru. Talo ne utau ia Alusa. Ku alo na Alusa ko. Whiunga Alusa mo tau e valunga fulu. Mahiva, moi mahina e hiva. E tataha. Hiva noa Alusa mai na katu. Ka pau ke whe mo ui fuoroa. Pa ke hau ke tau ki koe ange ko tau Alusa mo ui fuoroa. Tau te whito ke whine mātua koe na ku whia keisi i. Mo hau kien kau tau i mo tohe te moa hiva noa pe te mo ova mo tolu ai. Rea vai rea kau tau atu. Kore whamori al pehe kau talo aiki. Kau mai whahu e motua. Ka kāpe mua ke whai hatalango fua. Ki he hou eiko e whanua mapuhe a te wolo. Kawa. Kau maa sāpoi. Kia pehe ki he ka ingahano kotoa pēme mapuhe a te wolo. Ko si lere mai motuani ko e mauhoa whai whikau ki he koloni. Pea koe mea talango fua koe mea koe ki ha mau i ai. Ka koe uinga e kurere mai koe ki moto o sewani pe kita. Koe talango fua pe ke ngau a e ki. Koe
Pai peha ki whai loto. Koe ke whaafonga te korobe me whonua. Koe wholawhimi. Pai ake tau whai loto e whiawhini. Tolungia o walunga furu maondo himi. Ka tau ka ngosia i he wha ngā ue. Manatu ki he langi o ki taki pe. Koe mālolo ia, koe mālolo ia. Koe langi, te tau mālolo ai. O ngosia he wha ngā ue. Manatu ki he langi o ki taki pe. E koe mālolo ia. Koe mālolo ia. Koe langi. Ke tau mālolo. O ai amanaki ki a mālolo e. Koe potu ngau e eni. Koe māma teu pe. E tau ke hama lolo e. Koe poto ngau e. Ni koe mama teu pe. Koe lolo ia. Koe lolo ia. Koe langi. E te tau malolo. Ka taki te uhiwa te tolu, tato hiwa mai veswasi. Oua te tau mahalo ko tau kolo e. Koe nofo muri eni, koe kumi apipe. Veswasi, oua te tau malolo neonga ongosia. Oua ke mau ai kolo ke lava e tofia. Koe malolo ia, koe malolo ia. Koe langi, te tau malolo ai. Oua te tau malolo neonga ongo se. Oua ke mau ai kolo ke lava ai tofia. Koe malolo ia. Koe malolo ia. Koe langi. E te tau malolo tau mai peha ki wes fola koe ni pea loto lahi e whamiri. Sione wahengo fu ma wha pako wes ula ki mo konga hanono pe hon whakarea. Oua nā tuke puputu ho mo loto, mo tui pikitai ki heo toa, mo tui pikitai whakateau. He api o ki tamai ulahi ngai nofu ngā. Ko au pe koe hala mo oni pe mo ui, he kai alu hataha ki tamai kai ne fau ia te au. Tapu ke awhia o toa he tolo rotonga. Ka tapu at katawa, ka mahu iki. Ka tapu ka sāpoi, ha matapure. Ka tapu ke kautalo iki. Ai siasi na iai ai pekia. Ka tapu ke pekia Alusa. Ne whakatataha ima ki tau tolu o e whamiri pia mo siasi. Pe pehe ke whanua. Tau kau whakataha i he whiawha koloko. Ka tapu ke whahu mea. Pe whakatapu ke he urumotua. Ai talangata e te au whakitoa mamao. A tā mua ke whai hatalango fua. Ko hui ko e whawhai lotu ai whanua. Mapuhoi a te oro. Pea pehe ke whamiri. Ko mori pe whai whikau. Ko ki motuani. Ko e talu pe hoko se wāniti. Pea u alu ke whanuani. U kai ki ahame ko e talangata he ki motua ko ini. Ko talango fua pe. Me he kamata e kutau ki he koro o a oe ki he ahun ko ke talango fua pe. Ko mea ena te tuu ko he awe e ki ke te tau he mahamak mo i mo urerei masiwa pe mo tuu maari.
Pe ka aho ku hoko hawhaingata ki o toa, ko te tū pe ta whaaki o talangofua, ko mea whi mahu e ki ko talangofua. Pe ko tui pe whai whikau pe he peho mō kai ngalo tū, mea ko talangofua. Ka neo ngoia ko tui ko e ome wholofola vesi wholofola ko e ni, ai mea na e tokanga si su ke ne ka wau whawhehu ia, ai whetu ko e alua si su o teu ha api mō ki nau tolu. Pai whai whawhehu ia ni pa hau ko a si su ko e he vesi ngofu mai, he vesi ta, he vai ta tolu ke vesi ta wha, hanga si su whai no hino ke ne ka wako, ai mea au to tonu ke nau tui, pe o te nau weweua, he alo teu ha api mō ki nau tolu. Ko hange ko ngahi taraloto ko whanongo ki ai, na kumaheni pēu mo Alusa kumari mai ki he koro. Na e pēnau ki kalapu, na e lere. I mapoi na e wha alpe Alusa ni ki iai o tau tuai. Ka koutui ko e o mai e au e wholofola ko ni na teu pe Alusa ni mo ui. Hange ko ngahi taraloto, hange ko e whaitikau ko ni ne tonga ngai whamui mui ma Alusa. Ko mea ko toa pe, ko whanonga tau whai, o ko ikai ko tau apien. Ko tau apien tātou e poreanga hewani. O se teu e si isu ia. Tau whanonga tātou ke whetukutuku. O ke toi hala hatai mia, e whetukutuku he taimi ko toa pe. Ka o mai e wholofola ko e ni, whamiri whanau, whemau ke teu ho tau roto, tau rau maari. Ko mea whemau e eiki. Mahino pe angai hala whanonga. Ka hanga e si isu o mai e whakamaroto lahi ko ni whanau, ka mai family pe ke koro pe mo si he ahon ona tau puputu tau toko hui ko mate o ko e tala noa a rakte so naika wa he fa ko vesta to ona mo mu no ka inga ki he fa hinga ko mo he ka mo toka mo to ke mo mo lo tonga mo ke mana wa teu ia mo he ia e aho te tau mate e tau toi tu ko pau ke fie mau ke toi tu ke preanga tua fie mau ke o te ke puputu mo loto o ai mu no no fo mama ni ma we me a ai mo fo ke masiva ko me fe mai si su ka kia ha me o ke fe ma o ke ma ho ni ma fo ke masiva ko tai mo te alu tau ataina ke preanga tua ko ni ha be ha fai fika malanga i ko kai ki toi fa hela ku mi ha ves malanga ia ka te ko o si mau pe ho folofola au fie mau ke whalaroto ha ves folofola ke almo ia. Te ria na kumi he whaiwhikau ha ves folofola fie o no whakaukau ko ui ko ha. Ko kei mu no ha mo ui pia mo i kei puputu ho whakakaukau pe ko ha koe me hoko ho aho mate. Ko mea koe na o mai sisu ke ne kau ako he aho ni he ves folofola au ni oua na tu ke puputu ho moroto. Ko ku alu ko ni teu ha amo. Ko ia ko tui pikitai ki o tua mo tui pikitai ka sisu klasi na hifo ki mamani, ko ia pe ia e alu. Ko api ko teu e sisu ko ia pe alu ki ai. Hange ko e malat meri o ko whanongo ki ai, o koe pe taimea o tua. Ko Alusa koe pe taimea o tua na whai ka Alusa. Pea nea ko wa e tau, kau mo ne mo i whakalau maria Alusa he teu, pea kai ke hapu putu ia Alusa he ahoni. O skau atu ke api e tamai. Ko tui family ka mai kolomo ki tau tolu e si. O whemau ke teu poho tau mai taimi ko tope. O ana a whai. Ko kai ke teu ho lau maari. Ko aha ko ia koe ke wha au noa ia ke pureanga tua. O tala noa mātiu wahe wane maa ko hau pia sisu o wahei lami mo e kosi. Tō hema mo tō matau. Ko tō matau alu ke pureanga. Ko tō hema no foi a futau e wafe, pe taha afe, kai tok hau e iki o tok whakaukau no whakamau i koe pe tike alu ki olonga, pe tike alu e piki lalo. Ko mea u tala mai koe i he wholofola e ahoni ke tau mateu, i ai pe aho te tau whanonga ai i he mate. Hange ko ngahi tala loto koe ni, mo ngahi manat merie. O i kai ko tau apien. Whamiri pia mo sias, pia mo e whanua, o i kai ko tau apien. Ko tau api tatou ko steu e sisu klaisi. Ko api ia o whie mau ke tau mateu ki ai. Ke oua na whaiwhangi ko veu e tau mo ui. He koe mateu alu sino ke efu. Ka koe lau maari ko mea e au tua. Tau maho lau maari pe ko wheitu e te ke alu ki ai. Pea ka uri ho lau maari e, ukeilo pe ko wheitu te ke alu ki ai. O whie mau he ahoni ke teu e tau mo ui. Whakalau maari e, nofo mau pe ke wholofola, whaiha alo turiro, whaiha au kai,
whanau I whao ho mo ui, pe ko mea e whi mau koe e si su ke tau kau ke prianga tua. Ko tu iau na si ai pe taimia a Alusa pe mo ne mo I hangi ko tala loto na whai hono o fefine. Na si ai pe taimia Alusa na ne whai ne ki loto. Taka pau koe lotu e, ai toko taha ko ririu pe he taim koea, whewhe ka hea kau na ririu pe he, foi mo minit whakasi. Si suka ke manatu, e hoko mai ko pole apa manatu e koe angara. Ko rea pea si suka taim koea, a honi pe, te ta e palataisi mo koe, whewhe koe mo mawa. Fie mau ke te ho tau mo, ka waha mea kua ngoi, mawhasia mo ui, whakatomala rewa ke taim, ke hanga ki he ki, ka ke alu mo loto tau atai mo loto maa. Ko loto ko maa, ko me e whi mau he ki ke tau mau ki ai, ku neo steu teu e api. Ko au pe ko e hala, mo oni pe moi moi. Ko tau fou, ko e ki pe hala, ko sisu kalaisi pe mo oni, ko sisu kalaisi pe ai mo ui. Ko ke toi hataha I maamani. Ko mau whatongia pe matol ko talak pe folofola, ke whawhanga e kakai ke nau maari, ke nau tafoki a o tui, ke eiko si sukulasi o hange ko la fai loto e ahoni. O mea whi mau ke tau tarea si su ke tau moi pa tau mateu teu. He koe ko tau apien, ko tau apia tau tolu. Ai purianga e o tua. Whahu, tala monu atu ka te koe, mai rumotua. Pia pihe ke whanau. Ka mai whangamopuna. E wi ko e mamai ko koe anga e tau hala whanua. Ko pau peke aho tau aho. Hange pe o tau whanua, koe pe ho tau no fo anga tau to te tau alu pe fononga ia alu pe tau to taha ko alu ke ruo alu ia ki ai ko anga e hala fononga tau fai a tau fanongo ke fai ngata ha he kuanga ni te mau pe tau la mari e wa ke tau ilo tau aho pe mo taimi goe o mai sisu uni o stewe api mo ki tau tol ko puli anga o tua amen ko le pe ke tau to hiwa pe mo himi ko ni la fai ata tau rotu tolu walu tolo himi ke uihe e ki pe e tau mai a ke whai. O he wani a rea ko ia ko wata mai. Kau mo whono ngau, kau hanga hanga whai. O hiki hiki te niti o whai ki he wani. E ki pe e tau mai a ke whai ko he wani a ere koia ki hoku atama ai he mo kononga au kauha ngahanga pa o heke heke teni te o paiki e wani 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 o paiki Kātaki mahiwa mai vei soasi, ke uihe e ki pe si tala o whaia. Te kawainga ki pe kai oua ke au sia. He mau whanonga au kau hanga hanga whai, o hiki hiki te niti o whai he wani. E ki pe i tala o whai a koe kawainga a ki pe kai oua ke a usi ia he mo kononga o kauha ngaha
e taimi mo i tāniti. O mau puno watu ki a Fiona. Mau tāpa fua hou whaiki. Sa tai si hoa ela e reo ni a Fiona. Wa nea whe mau mo ui uhape mo more no ngahi tō tangata. Koe mau tolo ngā koe taimi si i hange halo kau e mau ngangana. Mau whawhetai au tō mafi mafi. Ko kei tatake e mau mo ui pia mau kau he lau he kau. He whanonga anga whaingata ko ini. Koe mooni ko ki mau tolu e ko kau ngaharapi ki mau tolu ki hea Fiona. Kau hanga e he wholofola o ne omi ki a tiki mau tolu whalatahia ke whanau ka mai ngahi makapuna. Pea mo e kolomo si. O ke os alu ko si su o teu haapi mo ki mau tolu. Ko ki mau tolu pe au toe. Koe kakai koe au toi pikitai ki a te koe. Ko ki nau tolu pe te nau mātā. Ai api ku ke teu maa ki mau tolu. Nei hoko pe a tamai koe kui koe si Alusa nei iai pe hono taimi pe mai a Fiona. O hange koe manat merie ko mau whanongu ke he fiafi koe ne whanau. Nei whai ne lotu. Nei whai pe ne tuku pā. Mai a Fiona. Ka koe ahoni mau whamo oni. Nei kau pe ai sewani koe pe mai a Fiona. O au ke ngatanga o ene mo'ui. O mea pe utala mai o wholofola he fiafi. O na tuke puputu ho mau loto. O na puputu e loto e whanau. O na tuke puputu e loto e kai ngā. Ia peheke si ka mau whakapapaui. O mau tuu. Whakamātu ia te koi sisu i he taimi ko toapi. O mau tari koi sisu ke mau mui ko wai talango fua kakato. E o ke pūri ke mau mui he taimi ko toapi. E ai he taimi ko ke ui. Ai kakai ko e o kunau tuku pae nau mui mai a Fiona. O kueho nau whainga maari ke purianga ke teu maa ki mautoro. Malor peo toa mafi. Tāpa ki mai e whahu. O e whamiri ka mai rumotu a. Tāpa ki mai si tawa hu e ki e kolo. Ka maa sāpoi. Ha mata pure. Tāpa ki mai kau whaifikau. Mau kau whataha o e si. Na iai a si pekiani i Alusa. Mau whamo oni pe ai ofa ko ke whai. Ki he pekia ko ne hiki atu e mi mama ko ni ke mama ka hou. O anga e mau whanua ko pau peke mau hiki te ni to whai atu ki he wani. O i kai ko mau api e. Ko mau api a mau tolu. Ai ka kai o maa ho nau loto pe nau tui e kofu hine hina. Ke whahai ko mau kaua ki he puri anga e a Fiona. Tāpa ki mai. I mau tolu ko toa pe. Whakasi osi. Ai whamawa e poni pe a moe pekia. Eiki. Hi wholau maari o whai tāpina i kau whai whikau o sisi. Pea pehe ke ulumotua ka mai whahu, pea pehe ke whanau e no ngā pea moe fie maari e. Ka i lawa e he tangata, mea pe umalawa ko e lotu pe mo hapai hake ki ho awhio, he koe o tua lahe e a Fiona. O tua ko ke tatau pea nef mo e ahoni, pea pehe pea o tangata e a Fiona. Pea kai gaha tai mia e more ai, e a Fiona mehe mo ui e tangata he taimi ko tope. Ko pau pe ke he feitu ko toa pe i he taimi ko toa pe. I ha taimi pe, i ha feitu pe, o ki ai pe a Fiona ia. Ia ke pure pe ko ia niu he tangata he taimi ko toa pe. He taimi pe, o ke ui ai ke tangata ke hiki atu me mama ko, ni ko hai ia tangata e toi i kai. O mau io, i he mau io. O me e o fe mau ke mau whai, ko e talango fua ke a Fiona. Tāpo ki mai a, ai whamiri i he fiaf koini. Ka mai si e, ka whai whikau, pia peheke ka ai ngā, me mau poi a te wolo, tu pia otua e no ngā, pia mo fie maari e. E kong mau apia matolu, ai purianga e Fiona. Tau kawa mo koe, peke tari e lotu hake, e koe lotu pia ka waiwai. Pia fie koe mau tamai, ka mau no fuat koe whanau. Malo te uafa alo, ko Sisu Christ, ka ko mau whamo ui. Amen. Kore ar peke hiwa mai pehe, himi ko nipa, mo hiwa pe, ui o tari a peke, kau whai lotu asi. Pāhi wai pitu, o wei ha purianga au teu pehe mamao, ko e purianga ka whakawhawhau. Hono tui ko e lami ko heka ki he ao, pe haa whia ni ngahi tau, ko e purianga i lukau, oi, ko e purianga au hau. Ke teu lau maari e na ko wawe talu piti, malanata, ko hoko mai e hau.
Oh,
Tapu ka fio au tō mafi. Una fio he taulo tolo tonga. Tapu ka hau eiki. Tapu ka au hatafe. Ka ma Alusa. Mahama tāpure. Tapu ki he ka tāntai whai whakau. Ka maha alotu. Whatapuatu ki he pekia. Sione Letiō Fotu. Kone whatata ki tau tohe he whawhini. Whatapuatu ki he whahu. Whatapuatu ki he rumotu a. Kau maa ai whaamiri pa moi kāinga. Whatapuatu ki he whanau kau maa whamakapuna. Whatapuatu ki he whanau kala fōanga. Pea o te whatapu ki hasora pa mahapulangi. Ka taka te au ki maukau whataha ma kala fōanga. I he maunkeres mawahe o pōkoin. Me moha atu a tatau e kalapu. Ki taha e kautangata aiki o kalapu. Ko Sione Letiō Fotu. Nai whakahoa ki he oeiki e kakala ko Alusa. Ko mohene pōni ke whai e tatau, pa moe whapapa ke teia. Ko hiwa tāpuaki. Na maumau he whianga koeni. Behene tōnga mo ui. Mono urunganga. Ko hinga ia mau rerema he pōni whamaro atu. Watafu he mau whainga maarie. O mai kala fōanga. I whai mau tatau mo whapapa ki he tamai koeni. Hoko ne tōnga mo ui ko si pinga lelei. Ki whanau koeni. He mo hoko atu e whanonga ki he kahau. Tau hiwai hono tolungia o nongo fulu o himi, tolu hono noa, koe whenua au si suki a te koe, koe matawai koe bea mo ui maupe, eki whakama au me eku hia.
Lawa to e fola koini. Ki whai aki ai whaamiri e kalafua ngā. Sa me te au ho fulma walu. Ho fulma wha we si kono fulma ni ma. Sa me taha walu we sta wha ke he wanima. E au pehe hono lau. Ko hoku iwi a ia mo e ku hiwa. Pea kone hoku wha mo i anga. O kuhe ngahi te initi o anga tonu a reo o mawawa mo i kuna. Ko ni mato mata o si hova o ku whai kaukaua. Ko ni mato mata o si hova o ku maa o lunga. Ko ni mato mata o si hova o ku whai kaukaua. E kai te umate. Ka te umo ui atu. O ngahi whai a si hova te wa au. Ko ngahui e ia ko mea kehe. Kanai kai tene tukuange ki he mate. Tōki a te awa ngahi matani kolo maa oni. Kau hū ki ai. Pea whai ia ia e ku whakawhetai. Ko ene matani kolo e eiki. Ko e maa oni te nau hū ki ai. Te whakawhetai ki a te koe. He kuoke tari kita. Pea koke hoku wha mo ianga. Ko maka ne whakatarei he kautufu ngā kua hoko o turi ki tau olunga. Ko mea mehe iki ia. Pe whakaofo ki ho tau mata. Ko ina e aho ko whakatu e si hova. Tau haka i mo whakawhiawhia. Tau wangi mo si hova kene wha mo i moa. Tau wangi mo si hova kene wha monu ia. Amen. Tau wangi lau maari o tua. Kene whai tāpui kena. Ai whora ko tau whanongoa. O kore ke hufanga te tala whatapu kua whaki. Kai tāka te au. Ke whai ha pou. Ka mei he whora ko tau whanongoa. Ko sāme taha walu. Ko taha ngahi sāme ko iloa ko sāme o whakatu maari e. Ai sāme te au ngofuru māwalu. Ko dāna i he tū tāmaki. Ko whaingata. Nai whia au moia. Ko whoko utua. Na kaito i taulanga. Ko ne kumoa e ne mo ui pia ku whakau sino ke pekia. Pe ko hanga hala. Ko ne kaini loto e ne mo ui. Pea ko kaini kawea i hanga hala ko ia. Pea more ai tau mua o ene mo ui. Pea ko hataha, ko kāpui e hawhiri. Pea ko konga kau. Kai te mauhono iwi ke matatari ai whiri ko ia. Pea more sa te whalau e hala whanonga mo kawenga o mo ui he ko akilo toa i he ngai whainga taa ko ina. Ene whai ene whiwhiri ko hai e tangi ki ai o ne ilo taha tonu ke tangi ki ai ko si hova. Pea tari he o tua ene tautapa o ne hamusi ia. Pe me whiri na ne akilo toa ia. Pea ne whama ui ia me whakautua na ne mo uai. Pea mesi o tua ki e te ia. Me hanga hala na me remo ene mo ui. Pea toi taulanga ene amanaki. Pea toi lau hono tau mua, toi tonu mo sia te wholau. Ko tāna e tū tā maki. Ka kutoi whakatu maari he o tua. Ia ene mo ui. Pea ongo marewa reo o e taha pehe he sāme te au ho fulu māwalu. Uinga ka matake whatu sāme whakawhetai ka si hova he ulele ia he utoronga ta ngata ene alofa. Ai whare o siriri ke pehe naurea he utoronga ta ngata ene alofa. Whare elone ke pehe naurea he utoronga ta ngata ene alofa. Haa pasie ke si hova ke pehe naurea he utoronga ta ngata ene alofa.
He agi me he kano loto e fia mo e whakawhitai, ai tāna i tū tā maki. Ka koto e lau hono tau mua ko whaaki ake o tua o toi whai hao no whakamo ui. Ko taha ko ka poi ha whiri. Kia tonu mia ane mo ui ka koto e whamohi o tua toi lau ai siati fo lau mo kawenga fo lau o ne mo ui. Ko whakau ka ui o kano loto he sāme te au hofuru māpalu. Pia wa au he wharu sāme kone au sia e sileri. Ai whatawaina na whahe o tua he nofo hopuati i ispite. O kui he whalaulau loto e wharu sāme koini. Te mina he uia he o tua Moses. Alo vetiange ai nofo, pōpura ai kainga he pelu. Me au whinima o whelo pia mo ispite. Pia ko hui na e whai e Moses ki he o tua. Kauka alu atu. Pia eke mahe kai ngā koe hae hingoa huawhai o tua koe hau mo ia. Koe hae kutari. Pia talange he o tua hene wholawhola ki a Moses. Ka eke atu kai ngā hebe lu koe hae huawhai o tua koe alatu mo ia. Pia ke talaka tina o tolu koko au waipe. Koko au waipe. Ko dua lahi, ko dua whakatupu, ko dua whatawataina, ko dua wetiha. Ko dua i o whaikai whakawhitai whatu sāme te au hofuru māwalu. Whakawhitai ka si hova, hiu le ia, hiu kolonga tai ngata ni alofa. Ko taha kutu e whakaki aki, me luo na ne me remo ai. Ko vesi ua wamo, vesi ua tolu me ua whaa, o behe whatu sāme koe makana whatarei he kautu whungaku hoko turi ki tau alunga. Koe mea whakafu ia mihi eiki te a kuofo ki ho tau whofo ngāmu ho tau mata. Koe aho ku whotu e si hoa. Ke tau haka ai mo tau whakawhiewhia. Ai makana whatarei he kautu whunga ko hoko o turi ki tau lunga. Toi hanga he o tua whatau o lunga ai maka na e whakatare i. Wenga e ongo ai tangata whatu sāme na he wanu o whaingata ako toi whakakeake he o tua hangeha maka na e whatarei. Ko whatau o lunga he o tua o hoko ko maka turi ki tau o lunga. Koe maka whātare i uke he bēme maka turi ki tau olunga. Maka whātare i koe maka ia uka iaha no mahu inga. Koe maka ia umama. Hange bia koe fōanga. Maka ia umama au te kina holo behi he moana. Pia koe hui ngai ai whii angoni alata mai ki ai peki a. Ai Sione Letiō Fotu nai whakahoa e kakala koe Alusa. Ane manako koe hui angoni koe fōanga he koe makai ku maama. Neo nai ai e kakala nai whakahoa aki hau eki koe awhi wala hau eki. Koe kautau whanua. Pena ia hano no kuaha no no fuanga hai tau no whakafonua. O na uihe apa o ho eki. Ko na dolu te nau fai ai rea mai ho eki. Neongo ai kakala ma hoinga ko ni pena fili behe bekia kini ai be ai maka ku mama. Nega ke ne fi hoko ko maka turiki. Hina ne ilo be ai maka turiki tau olunga. Koe maka turi kua taualunga ko sisu ia. Pea koe ia ku whakamaunga kia te kina ai maka maa. Koe anga koe langa whare lotu o Jerusalem mana ai e maka turiki. Pea koe maka turiki koe maka whewhika taha i he langa whare. Pea ku whakamau kia ai maka tika kotoa be. Koe malo hinga ia o e whare. Pia ko tempare
koe makaturiki. Koe peki a, na ne loto peki hoko pe, koe makatekina. Na kagene fie loto koe makaturiki. Ko taha o nolu nganga o peki a, koe tangata whatoa ki lalo. Na ne anga whai ngofua. Na nawa ta anoa ki he lahi o au ki he si. Ke taha ku ilo, mo taha kai ke fu ilo fe fe. Ke taha ku mau mea, mo taha ku masiwa. Na ne manako ne wahe ni ki koloa na ne mau. Piko ne cough chips, koe ne hina inu, pe moe whanau koe ni. Na ne ilo pe koe maka maa ia. Mo ilo pe maka maa wha, katoa ke wai ko ne ngoto ia. Maka maa au te kina pe. Pia kuangia ki hango alu ai au, muanga e matangi. Na pehea ulunganga o pekia koe ni. Ka ne ilo pe e ia neo koe maka maa ina, ne ilo pe e maka ke unga ki ai, e maka turi iko sisu klais. Ia ungawa ke kosperi mātiu wa hei wataha. Ai konga fula koe ni, ane whakamooni, ai tangata hikitohi kosperi mātiu, pe taimine whakatarei ai a sisu he kau takilotu, he kau wharesi, he kau taula eiki, pe hangarea mātiu o hike konga fula koe ni, ai makana whakatarei he kau tufunga ko hoko turiki tau olunga. Ko sisu ia. Na te kina e pekia, kana ne whakamaunga pe ke makatu ko sisu klais. Pia koe maka mo ui ia. Ko ia, ai maka whiri, ai maka whakatupu whiwhisi, ai maka whakatarei. Ka koe ia ko hoko turi tau olunga. Pia koe maka koe ia ko sisu klais, ko ngā mai a ene wholofola, ki he kau tēkina, o ku tau tēkina i taimi, i he moana o taimi, ko ne wholofola ai o ne pehe mai, ko au peka i toi tūpa moe mo ui. I longa ai au tui piki taika te au neon ko pekia, ka tene mo ui pe. Ko rea whakawhia maarie, ko rea whanonga, he ko whanonga au tau whai, ko e tēkina pei moana. Ko hiki tēni tipe. O whatau mua, ke mata whanua, o e pure anko te ho tua maki tau tōru. Ko ia kaweinga msia te wholau. Tahe kolona ilo hoi pekia koe ni, ko kaweinga whiwheang koe ni ko hoka e wako e taha pe. Kaweinga whakalangia. Ko lotu whatalo aika si sua ne hufia ai si. Aki tau tōru. E ta mai ki nau taha pe mua, o hange ko e ta taha. Ke pehe ai si. Ko ka wei ngai a whia angkoe ni ko hoka ua ko e taha pe, pe ko tui ko mena la tai tangata e ki, mahana ne wakai maharo ki funga waka na ne ure kau ke fulahe ma wahe wahe. Pene pehe e te ula tau ki he kou ilo he ni, ai lau maari, ai hufia na whae si isu ke ne kau wako ngā, ke mou taha pe mua, o nge ko taha pa moi tamai. E klo ia na mau au si he pekia, pa koe ako nakilere ia ki he whanau koe ni, ai fōfo a ngā, wai e whanau he ni, koe ngahi makana e whakatare. Ka kona uni iku na hoko, ka kau whai whikau he ngai potiasi. Koe toko lahi he ni na kai ke nau whakaukau te maho nau ngahi hoa. O hoko ngai huse pāniti. Ngai makana e whakatare, ka koe ni koe ahoni, kuna whakapoto, hoko ngahi tamaile reo ngahi whamiri. O kunga ki ai. Ai ngau e ngahi potiasi, ngau e ngahi koro, ngahi whanua, o nau mea mai mea ai. Ko ngahi, kuna hoko e ngahi maka kone whakatare i koe maka aonga. Koe si binga na i tahe tangata i ki koe ni. Ko mo hien pe ahoni ke kau whataha pe mo ki motolo e si, ka e o mai whamiri, he whakawhitai malo e mau kolore lei. Ke he whi ang koe ni. Ko ta tau mai, Sione Letiō Fotu. Kau hange ko tau rea tonga, ma pake wha, kau ki ngā tupe mo ala.
a hono urunganga pe ko ia e to he whanau ko ni e hoko atu ai whanonga ke tu ai pe ha kau tangata haunge ko Sione Letiō Fotu pe usai ko were ni te hoko atu ai tau he whatongia ia si e hoko pe were ke he kai te hoko were ko maka whakatare kai hoko were ko maka tau olonga te ni hoko e whatongia tangata ki whai whakau ka hua te pe were ke kau he malanga si tau to hiwa ni mange au ho fulu mau au himi ko ni uta no ai ka si su ke makatu o ia pia ko lotu ia o tau fai ko makatu ni uta hu fanga ki ai ko si su pe ko makatu ni hu fanga ki ai fa na ko ni pia ko hu fanga ki ai pe kia ni mange au fulu mau ava o makatu tu ke hu fanga ka tolona e tau tea whai toho ku fula wea i he vai mo e taa tawhi me ho waka.
taurot. Kua mafi. Ai a Fiona. Ko la ngomi o kakai. O kuhufanga atu. Pea koe toko ni mamahi mātu aki ofi. A Fiona koe kamata anga koe. Pea moe ngata anga. A Fiona ku fumata ke ho stio roto langina. Pea ku whai atu ki a Fiona e nau tau alo ai maani oni. Ai maani oni. Ai maani oni a siova sāpauti. Ko ho langi e u whonua mamani. Mau kau ai he whiafu koeni. Kau ngā whakamu oni. O ka i tua e moha atua ka koe a Fiona be. A Fiona koe whawhalahi kai hanoa. Kai hataha ki ta tau. Hataha ki kākunga pa moi a Fiona. A Fiona nā ke o whaki holau maari e ke whukahi vai he kamanda a ngā. Pea ke whora ke mama mai. Pena e mama e potu na e lala. Mō kau pouri. E whai ai ho whora ke tu e la mo ngahi whetu o. Ai whi mameni te mo sotiak. E whai ai mai moa whakatupu e a Fiona. O ke whakatupu e langi. Ai whonua. Ai vai laloni. Pa moi vai i olungana. Pa whanauna waki e mea mo ui ko tō be. Pea ka whio ke ai taku o hao a pelelei. Mai moa whakatupu e a Fiona. I fusia e mau mo ui he wakai ki ai. Aho hono na ke whinangalo ai ke whai ai whakatupu ho mau whaahinga me hefu e kere. Ke mana waki ai ai matangi mo e laumari o i mo ui. Pea toki hoko ai koto e fuke koto mo ui. Ko i whine o ku mau whatahata mai. I e uhinga ko ia. Ko i mo ui na ke whakolo aki. Aho mau whahinga me he kamatanga. Mo ui ai a Fiona. Laumari ai a Fiona. Mana wa ai a Fiona. Ko ia honi mau whatahata mai ki mau kaunga whamoni whataha mo siope. Ko si hova nane fuaki. Ko si hova kone to atu. Kai malo ia i be hua whao si hova. Malo e mau koloa le lei. Whawita e mau ta mai o eki le lei. Ko e ta mai o eki. Na ne whaiwatongia. I e whamiri. Ko e tangata o api mo e whamiri. Ko e tangata i whanua na ne whaiwatongia. Ko e awhiwala e hou eki. Na ne whaiwatongia mai hou eki. Tari honoang. Fuahano ngahi whatongia. Whakaongo ki he reo. Nā ne whai whatongia ki ai. Ko e tangata i whanua. Nā ne hoko tangata i o lotu. O ne whakaongo ki ne whai whikau. Mo i siasina ne kau ki ai. Ko e honi ko more e tangata whai whatongia. Ko mapaki ai wha, kau kei ilonga pe ia hono tuunga. He nane whai whatongia. Iau mai ni whai whatongia ke whohi anga koe ni koe whofo anga. Nane whakatoki lalo. Ni ongo hono ngahi lakanga i e whonua. Hono whatongia halo to whare o e whamiri koe tamaia. Hono lakanga he si. Nani whakatoki lalo pe. Nani ai e laumari e tano ke apostolo. Kia teki motola lato pe hena e kalai si su fok. Ni ongoni tatau mo o tuaka na kaitani haki puke ki ai. Kani whamasiwe si vai e iau ni toa anga o itamai o eiki.
ko si pinga o e whakagagi moi na ha me he tamai ko ni hoko si pinga ke he ka mui aki mo whaweta at malo e mau kolole lei ko ne tariu ke foki api ke foki atu o teki nā tua unga ki he maka tu u koe a Fiona ai maka tau whatunga motua koe a Fiona e sisu maka ko ia ko ne whorowhora mai ko au peka toi tupa moi mo ui i longa iau tui piki taike teo neongo pe kia ka tene mo ui pe i mate koe whaaho iku nā whaitoka koe whaaho iku nāna ko whongia mate o hoko ko iku na ia Sisu Christ ke ko teki nā tu ai tamai e kine o unga atu ki a Fiona. Te mua whawhita, malo e mau kulole rei. Malo tu atu peke o hui koe whanau mo e whakamapona. Ai whawhikaupa mo siasi ko lo nuku. E mau kau ngā whakapa o ni ko toa pe. Ku tāpoa ko mau inasi ai ka koini ko whoki atu ki api. Tawangene toka he nonga, malo sā tai. Ai ko ke teu mai api ma ki mau tolu. Hiki te ni te pe mau whai, koe ko mau api eni, koe kumi api pe. Hau moni ai puna ke kolangi ai pe. Ko ia ha mau api mua. Tāpukina mai e whui angani me apitanga mamahi koe ni. O mea nonga a Fiona mamahi e tatai ata mai ko toa pe. Ke ni holo ia lo imata kua tō. Mo whareru ai loto ku kafo. Ke mau e loto ku hanga maarie mo tua merie. Ka hiria mo uini. O mau nofo mea manaki he mo ui. O utai ngata mo whiwhia i he kahauna. Ko iau mau whaki atu e te oenga ngawe anga po koeni ka maa pongpongina hono whake heka e whulau e pikia. Tawangi tawhitonga pe langi maa. Pe langi maari e. Pia ngā holo e whulau hau tamai e ki. Kone heka he waka ko whulau ki i tāniti. Whia maka mau o tuaka mau nofo atu ko whanau mua kakai. O mau hua kore kātoa e ngāhimi ani huawhau Sisu. Ko ia hau mau whaka mo ui. Amen. Keresia e ki mo o whai o tua. Whewe lau maari e maa oni. Hui aha o whai aptangani o nā hiri. Kai whai pe o tai ngata. Amen. O tawhi. Ko re pe mua, to mai pe mua whai ka maari e ki whai e whanau koni nau hiwa tatau. Ai kalapu pe mau wharei mau tolu kai hoko te whatungi au pōdi. Malo au pita.
ka taki pe o hiwa mai pe ka toki ki o se filo ki. Ka toki Viva
ko le whamore pe family. Mo e whainga maari e koni ke whai atau whai lot whaosi. E mo e pekia e whiaf koni. Ko e wholawholahi mi e whaosia ke tau whio e o ani kono ni mangeau mātaha. Ni manoa taha o e himi. Tau hiwa mai bea vese ua. Bea ua e wha e meni. Te ulawa te tau whalawhola. Eo sko ia, puke pē himi ko ia, te tau tau whaosia pē himi ko ia e vese ki mui. Ni mangeau mātaha o e himi, e hoku kaunga mamahia, kau piliki miongosia i e whanongani. Mo whakangalo sia e kovi e mo uini, o hanga ki e langi. E hoko kaunga mamahia, kau piliki miongosia i e whanongani. Mo whakangalo sia e kovi e mo uini, o hanga ki e langi. Toa whatangi e masiwa he fie maari e pia whonu ili fia. O whaasio atu mua he ku kite ai mo ngā koe mālolo ia. Ko e toa Tangi e masiwa e fie maari e whonu ili fia. Whakasio atu mua e oku kite ai mo unga koe malolo i. Koe wholwhola e whaosia ke tau whiohi mo tau atua i he whiaf koe ni uha ia he tohia Paula ki he kakai korinto, ula korinto vai fitu. Ula korinto vai fitu pa koe vesi on tolu taha, foi vesi pe taha. Hei o pe he ono whakarea. Pa koe ki nau tolu o kungau e aki ai mamani ke hange o kui kai koe nau mea ke osiki. He kuo kamata liliu ai anga o e mama koe ni. Koe ki foi vesi ia. O toi whakahoko atu. Pea koe ki nau tolo ku ngau e aki ai mamani. Ke hange o kui kai koe nau mea ke osiki. He kuo kamata liliu ai anga o e mama koe ni. Kore pe mua ke puke whainga maari e koini. Ke whakakato atu ai whatongia whailotu whakaosi. Ai ka inga lotu i e whiawhini. Me son koina e lau ki vesi pe taha. Ai au pehe. Pea koki nau tolu ku ngau e aki ai mamani. Ke hange o ku ikai. Koe nau mea ke osiki. He kua kamata. Liliu ai anga o e mama ko e ni. Ia ka veinga fotu kene whakamaa opo haki whakaukau o kuikai ko tau api eni. Kore ke u whatape mua ki a whio, lau maari maa nioni o tua, whio tau lotolotonga i e whiawhini, whatapat ki au eiki. Sa poi, watafe ka maa matapure. Whatapat ki e whahu. Whatau ke ulu motuanga pe ke ongo whamiri. Whatau mawai whoki ke sino kere kere. O e pe kia Alusa. Ne hanga o whakatatai ki tau tolu. I maunga keresi mawai o e poni.
Whatapu ki e whanau, mai whakamokopuna. Ia ki e kai ngā ofa, ngai maheni, ngai kōpu te kawaka ko toa pē, ko tau te fua i he pangaini i he whiawhini. Tangata pe mua i te au o whai ki toa, a tā ke whai, ai whakakato e whatongia whai loto e whiawhini. Ko e ki vesi koini o lau, na mohono kawe i ngā, o kui kai, ko tau api eni. Pau te bau whatonga i tai mini, ko ngā uno a māmani, ki e tūnga whakamāmani lahi ko ia, ai a hono tālanga i ko ia, ai whiriuri waki ai ea he māmani. Ko tau māta ia pē a honi, ko pā ngahi mo o ngā whi, tā whea ngahi wahi whonua, mo fui ke lalahi. Ngahi mea ia nei kai ke fu loko lahi e taimi koe, a honi, ko tau sio mata. I ngahi whetukutuku o kuwhai, e otua pia mihono māmani. Pako ngahi whainga taa whakai na tūla ko ia, ko taua ua toai ki hatu onga, ko kamata ke ngoto whanki i botu o ku maolalo, alu e tahia ke maolunga ange. Pia koe whehu i. Ka pau e ngoto whangaki i motu pia ngoto a māmani, te tau alu ki whe. Koe tala noa koe whai e ki i VSC, o kune hanga whakamanatu mai ki tau tolu. Ke tau whakapoto-poto e tau i māmani. Oa nā tau amanaki te tau hanga o siki ai fu māmani, he kai. Ka ki tau lawa ia tau tolu o siki e kau ngā karistiani. Ko e mea koe tonu ke tau hanga ki tau tolu ki ai ke tau whakatoka ngai. Pe koe hākoa ngai tūkunga o i māmani a honi kamata ke whai ene whetuku tūku. Ko tui kono whakarea koe i he pāki a uesi e ki vesi koe ni, o ku talamai e pāki koe a uesi e talamai. Mō ki nau tolu o ku ngāwe aki ai māmani, oua na ngāo hi kovi ia. Ko i teunga o i māmani o ku alupe ia ke more. Pea koe whehu i, ka more ai māmani te tau i whe. Ko whewheitu te tau i ai. Ko tā noa koe whai apostolo, e ne ipseri koia ke kakai korinto, e wahi ni māwesi uloa ki. Tā mai e Paula, ne ongo e we teki ho mau ki inofo anga whakai māmani, aia koe te niti pē. Kai tā mai e Paula ka ku mau ilo, o ku iai ho mau whare ku langa e o tua. O ku i kai ngāwi ake e nima, koe nofo anga tai ngata, pe koe mea tai ngata. Ka koe mea eo tau nofo ka ngā karistiani i ahoni. Ke tau hanga whakakau pia tau sio ke anga e whono ngā, anga e taau me whāriunga ana tūla i e ahoni he mo ui. Hoko ngāhi mea lalahi ia. Tau ofeina tau i Ukraini pia mo Lucia. Tau si ofeina kau karistiane. Tau si ofeina ka kaiu nau whainga tā ia. Au mai ki Israeli ni ahoni. Tau nofo mamata, ke ngahi mea, ko kamata ke hanga e otua o we i māmani ai. Ko i whehu i, ko whe koa ai mea te tau iku ki ai. Tako i tui e kau ngā karistiane. Ngā whai pia tau lata, o mou nofo ai ki i māmata e mauni mono ki i koloa. Kai pūria ki tau tolu, ho tau tofia ko teu e otua. Mea eo ku mahu inga taha e. Ho tau api, tau whakapoto i e tau nofo i māmani. Ha e tau mea o ku whai. Ha mea ke langa hake. Tau tui, ko e tau tona, ko māmani ko tau hala whanonga pē. Ko e tau atu ngā pēni. Tau hāpē mo more ka tau toronga ku taimisi. Hange pe haloa kau e tau ngangana. Ka koe whakaamu, ko whē koa, ai wheitu te tau iku ki ai. Whai ngahi, ai manatu me ria ke he peki a, kau tangotu pe kou whaka e meni ka kato. Ki whahinga lau maari e na i he peki a koeni. Kai ke upe he koe ui ngā
ke uviki a Alusa, more ke mamao. O mea ko uviki e o tua koe na ni tauhi e Alusa. Ko o tua ia ku asibai. Na kai ke pehe ia, ko ha o tua ke tau whanongo tala noa pe. Ko mea ko whai ngai manatu meri e, tala noa pe ke o tua na e ia Alusa. Pa ko o tua e ku tau sio matai. Pa ko e ahoni, ta alo ma Alusa ia ke maa mani ko e ni. Ki i maa mata e maa ue ni ia. Wheriu riu aki. Aho ke fie, aho ke mamahi, aho ke vela, aho ke moko. Te ualo au ke api. Na ku nofo pe au heni kau nofo toko naki. Aho ku api. Ka hiri eni. Ka ngoto i mamani. O kuiai hoku api oku. O kuiai hoku pare a marani. Potu ia te nofo au pau fie maari ai. O sio ke tala noa koe koloa ia. Langa kol fonu no whereo ko. Toe langa whakalai. O si pia whakafonu ko toa. Pia tamata ke toko toa to whakaloloa. Kai pe mo malolo. O si to o pe ni mo ui he poho ko ia. Hala ata ki aonga i fu whereo ko nani teu. Ka pauna ko eni ngāue ko a teu e whereo ko tufa. Na ia e masiva, na e fie kaia. Na ia e ria kina e hala. Pauna ne tufa ne koloa ai. Ko eni hiki api pau e aluki ai. A mausio ke tau tae toka ngai. I kai ke tau whakatoka ngai. A e tau whanonga o ku whai i he mamani ko ini. Kano fo ke pekiani hangi e koe mea nai lawe ki ai a pesaua ne nai. Taim nai ongo angi ai whakahoko angi ko hiki e tangata ikini. Pea nene mai e whaifikau o na tala noa mo pesa. Pea oange ai aloange a whaifikau o whakahoko angi ai polo kalama. Ki e whakaeiki o Alusa. Pea hiripe mi ai aho taha. Ua au mai a were. Ko were foki. Ko kwange pea were haku foha. Ko ku ki uhiksi isi i. Ko e kau ngā mea le i a were. Pea nai lahi nofo pe na ua ia mo were. Pea wafe ua taha. Pea peki ai i uhiki koini. Ka hange ai pea were ia ha mau fu. Family. Wha pe mai ka tamai ni ka ta toka ngā i a were. Ko pea sai pea were ia. Ko te hila pea toka ngā i a were ka pau te whai hako ka were. Ke whakaukau i a were hako i mai ka au. Ka kou whai le re pea ka were pea tau e taina pea were mea ka atoa. Hore pea tau maa were ki api. Tamai whia maa au ke matala noa. Iyo, sai au pita matala noa. Tamai were kawa. Nei ai e lonto i tangata e ki e ni kei mo ui. Ko ui ko si e ni club 4 a ngā. Tuku pe mua ke na wanga o maranga. O tangi were. Ko i putu ko mi ai ai family. Ko ki aha ko ni stu toni ai siasi. Ke tapu ke ave ke maranga i hata ke. Ko fia pe au na i langa i whatongia i a siasi. Ke mo ui a Alusa. Na nau ahia. Kai whare mahaki, i api, fia au ko lava, mate Alusa ia. Ko maurere atu ia pōko ia, o atu ki hala uere me he. Ui tau pia mo he whamako puna koe ni. O mātua toki mawai whainga maari o pesa. Ke ringi mai honolo i mata. Pea, tala mai hange pe koe na ne hua aki, tai fie maari e, ki a uere. Ko ta no fok mo were ta mai were ko au tangata ko pesa ia fefine pa ta kai ke tokanga ia pe ko hai a mo ai mo oni ko me pe ko kore ki ai na fai pa mo hanga fa merei hala mo tamai ma oni alu ya Alusa ko sia site na ke tu ta fa aki pe ko na fatongia ko ha me te maulavi ai te mau ke fa feta i pe he na mau whai ho mau lere taha roa tonga mo ui a Alusa. Pia fie maari e rewa pesaua. O speko ia poka kwa mau ere tamai. Te mau ki apa whi mea kai eka pat ia ko a piena.
aluanga vai na wai. Ka koe ku ui ngā. Tau wau mai ki e fia fini. Tau nofo tala noa merie. He fu tāpua ki mo fu keresi. Na anga e o tua. O whan teu ngā ki e tamai koi. Pea ene a hōru. Mea pango kai ke toi lama ke sio mai a Alusa. Sio mai a Alusa ke he kakai. Sio mai ke he fō anga. Sio mai ke he siasi. Ke he maheni. Si ngā he kakai ko toa koe nau te fua heni. Koe ui. Koe ulu nganga. Koe tala loto koe a pesa. Tala mai fie maari e pe e mea kuke mau. Koe mo oni ia. Koe fie lau e Alusa e tau hiwa ngofuru. Koe lau maari e mo e loto o fie maari e. Ha pe mea ku mau ko ia. Whawhetai pe ai. Ka kesi. Tau mauloloanga ko whafungai atu e siasi. Alusa. Ai o whalai atu a pito ke te koe. Toka he nonga pa moi fie maari e o tua. Ko tau hala whanonga ia. Ko he mamani e nia koe ni. Mamani pe o kwheri uri wake. Ko e tau heni. Ko e tau tōna ki pe mo teu teu. Ko e haha mea te walu mo ia. Ki api tamai. Ko e haha mea te tu walu mo ia. Taka pau e le lei e tenga te tau tō. Te tau utu. Ko toa pea moi. O whalai atu ki hua whai tamai mo e alo. Pea mo e lau maari maani oni. Amen. Kore ki tau hiwa whauspe, e ni mangiau o fulu mai wā. Ka matangi ho pea oa, tahi e mo ui ia. Te hufanga hei o tuaha, e malu ono nima. Tene fufu au, tene fufu ono au finima. Tōku ke uma mahi, tene ki nisi nai. Koe ofa ko lahi, ofa whakaita mai. Tene fufu au, hono au finima. Pes whaosi lolotonga e kufua, e kolosi ko hiri. Mamahi au he otua tauhi e ne tamasi. Tene fufu au, ono au finima. Oh,
lotu. Toa mafi. Ai Fiona koe tui koe o taimi mo i tāniti. Koe ai o tua pe tāne whakatupu. Ke whaigai e mau lotu, pia whaigai e mau hu. Tana mai e palofi tā ka whai ku tūku koe si Jehova. Hei kai pe hei kai ha mau toi o tua. Pia hoko pe mau whanonga mo e mau nofo e kauwai o taimi koe koto whakaloloma. Mau tui o au e fiaf koeni. O i kai ko ai fiaf o weni ke e mau whanonga. Au penia nai koto wha e a Fiona. Tālu hono tanu pou e universi o ku mau iai. Iai kei hai pe a fotu e langi pe a moi ngeia pe a moi mafi o e a Fiona. Uku ke mafi pe ke fotu. Uku ke mafi pe ke veteki. Uku ke mafi pe ke langa hake. Ko mafi e holoki hifo. Uku ke mafi pe ke foaki. Ke mafi pe ke to atu. Te maurea whakata pe pa moi pe te ria ke. Te mau kei malo ia pe ai wawhau siawa. Mau te fuaheni e fiafini. Mau tui ko mau e fiafrao sieni. Pia moi e tamai o e koin. O ku vete ngata hono tala noa. He ku mau fe whakamoni a ki kotoa. Anga hilelei nai fau be me se vani tini. Nane hoko koe tamai ki he whanau. Nane hoko koe wife koe husipani ti ki he wife. Nane hoko koe tuonga ane ki he tuo whawhini. Ne hoko koe kui ki he whangamakopuna. Na iai ngā hi kawha kotoa pe nai hai. I he sino e tamai o i koe. Nga kono whakakolo a he koe tangata. Nā ni mau e laumari e lelei. Nei kai wheu ia. Pau ki kai pōri he mauhala whono ngā. Ai mea nai mo ia ki he tamai o i koe. Mauhau ko toa pe o sio e pōni. Pau mau māta ia e o tua nā ni tauhi. Langi lelei hono ngāhi polokalama. Pau mau kei whe whakamoni aki. I kai pe hatoi o tua. O ka tuku ai a Fiona. Tua whamalo ato tuke mau i kuna e fiafini. Malo kui kai. E pūri ai te fua ku mau whai heni pa moe ka ainga. Ua vete ngata ho mau hua. Pa moe tamai koini. Ka ko hai ko ai tuu. Ki he mafi o ato nai. Tua o mau lotu pe. Tuku pe ke mau tangi. He koe kakano pe ki mau tolu. Na e taimina mau whetaki nima. Na e taimina mau whetakoni ake. I he hala whanonga i mo uini. Aoni ko ne ta tau mai. Ko tau e tau lelei ko ula mai whakapue. Te ualu au ki he api. Ko te ue e kutamai. Eiki ko mau whekau e. Ko mau hala whanonga e. Mau lotu hange ko e wholofola e fiafini. Nā whai pa mau pehe te mau o siki. Ai mamani o ku mau i ai. Ka o ku mau inga peke mau ilo. O ku ikai ko mau api eni. Koe mau nofo i taimi, koe nofo te niti pe. Koe whare pe e holoki. Kai whawhetai ko tala ofa e a Fiona. Kui ai ho mau api o ku fungani hake. Api ko teu. Maki mau tolu he tamai. Toa a whei taulalo. Tā poa ki mai ke ulumotua. Tā poa ki mai ai whahu. Tā poa ki mai ongo whamiri. Si whanau ka mai whangamokopuna. Ka hatoa ia tuu he a koeni. Koe kakai pe. Ko nau whalala o tua. Te nau tuu he a koeni. Tau mai a ko hasiu kai whoki mai. Koe alu ke api. Ko te ue he tamai. Tā pakina ki a whioi anga he ponu. Malo te toa si toi ngai. Polo kalama ki a pongpongina. Whalau ana tula. Si kau whaifkau te nau whakakato. Ai whakaheke heka o e tamai o i koeni. Tua o maulotu pe o hapai. Mo toi te kaki atu ki hea Fiona. Ia whei taulaloa pangi tari au whai lotu pe mo i huko hake atu. Mau kore kotoa pe ene ua whai kuna o aloko si isu. Ka koho mau whakamo ui. Amen. Pea koe kresi o tau iki ko si isu klaisi.
O whalai e toa koe tamai, pa mai whiau i alau maani maa ni o ni. O malu a mo alo wha. Whakatahani mo ke mau tolu. Po ni pa ona hiri. Kai whai bege tai ngata. Amen. Siasi e moui a kalaisi. Ia wai koe whatapu ke whatakau koe ai. Kalapu e makate ki nā. Mā hawha o lunga tong. Ia wai koe whatapu ki a sola ma vurangi. O tau alolo e wharetori ana. Alusa. E toka pe mua whalake pā. E tuku mua ki au hatafe. E whai a whakahounga e whatongia e pōkoe. Ka marola e ati ke whai whikauga mai siasi. E moi whōwi a kalaisi. E tō whatongia ko mo whai he pōni. Ni ongo ku ai tau ngā ai apiko. Sing mo heu. Pea loi mata ia ai apiko whanua motu. Kai mā whoka e atu langi. Ka pehe e mā pohoi a teboro. Ka koe whola mo oi ku motu he whia whini. Hoko ea ka whakalahi ko mau vivi. Hoko ea ka pasa ke whamiri ko eni ke hoko atu whai whanonga. Pa whikau ka mai siasi a kalaisi a moi whou i a kalaisi. Pa whitai. Hoko loto he teu tangata ko mo whai. Ni mo teu i a Alusa. Ko whai e ui me loto langi. Ka kone fu ai o na kawa. E kone tāo i teu tangata na mo. Ika ke mau e mo tua tuani, ka maasi whanau pai a. Halea e hoa mo tāo te whakahonga aki e teu tangata ko mo whai. Ka mai whatongia koe e kore. Whaftai pei. Kei tuta whaaki pea Sihova. Ke ne hongo koe whakakau kaua ki am ki mautolu. E whai whanonga atu koe. Koe e whatai whamalola ia te mautolu. Siasi. Pe whoki he whanau koe ia me whowhoanga. Ai lava lelei ia tau whailotu koe he pōni. Koe whamoni morea. Ka ia ato whatongi ai whanau pai a. Ka mai mo tu atuani. O kore ke hufanga atu he vai o matoka. Te lewa malanga. Tō whatu. Tu pe mua ke utau ki whakaunga tu pe talo whatongi a koe ni. Koe tau malanga kumpongi e whai e hon fulu mata ha. Mata ko whai whanonga mi ai ko whai toko koe ai ni. Se tuata. O ki foi pateta ai tua. Te te me whanau. Whanau pai a. Ka hiri pe eni.
Ka mō mea ki mō toto at, ki hopo a whakamamaro. Mea ko te ui whatongia pōpō. Pewa marangu, tō whai. No. Ahoku he o Whai atu ai whakamalo Pea pe a e ku hiva Malo sisu aho ofa Peang e mai e au o kuma lava Kau pui kai halea ia e te unga Keu tala tu sisu oku unga ai ofa kua ua usia Alua e kuma na tu Sisu he aho na ke ui ai au Alua e ku whakapapau Ko au ini eiki Whai mai hao whekau Peang e mai e au Peang e mai e au O kunga lava Kau kui kai halea ia e whe
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens, I ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. We cry.
Oh